Panagkapoy bayat panpanagna, ikas kanya kanalupoy sino ti papanak. Ngem kuna ni Jesus kanya kisut puno adalan ken biag, ket di naktu panawan di naktu baybayan. Ti mana idaldalanak, ti mana taptapayain na, dumteng manrigat tibya sa anak tunga hagdana. Taamuk nga ni Jesus isut kadua, aduman itilapet nga inak masarangit, dalan na duti sisit sino iti kapte. Ngem kuna ni Jesus kanyak agano sa kagtuluyak, ta isu timang kibin kanyak tapno sa anak nga maitublak. Ti mana idaldalanak, ti mana taptapayain na, dumteng manrigat tibya sa anak tunga hagdana. Taamuk nga ni Jesus isut kadua, nasipnget man ti rabi kaslawanen ti lawag. Ngem ni Jesus ti nagkari nga iwananak, ti mana idaldalanak, ti mana taptapayain na, dumteng manrigat tibya sa anak tunga hagdanag. Taamuk nga ni Jesus isut kadua, ket sa anak tunga pulos nga hagdanag. Taamuk nga ni Jesus